oleme T1-s ja külaliseks on Oliver Randalu Stabil Road E36. Me oleme siis täna siin 36-ga, on ju? Ja see on siis Oliveri driftipill. Originaalis oli see meil 318 IS, ilusad Calypso roodvärvi, üks halb värv, üldse ei meeldi. Aga kui Oliver selle ostis, siis siin oli S38 vahel vist. See oli tegelikult hübriid ju. See oli M30 põhjaga ja mingi käs. S-i see ülemine ots. Jah, ülemine ots. M5 pealt siis. Ja ühesõnaga aeg läks edasi, Oliver sai esimesel võistlusel nullid ilusti ja nüüd ta on jõudnud siis sinna maale, kus tal on võistlussõiduk, millega ta just äsja võitis Eesti meistritiitli pro-klassis. See on mingi tuunipill või? See on täiega tuunipill. See ei näe või? Empakette! Aga see ei ole isegi mitte nagu see. No see on ikka nagu, no rohkem ei saa fiibrist olla, sest isegi liistud on full see. Kõik on ühes tükis? Kõik on ühes tükis. Ja kõik on fiiber. See, isegi tuled on fiibrist. See lightweight või? Jaa, siit on tuvid siis. Speed holes. Speed everywhere. Aga ei, rohkem polegi. Nüüd läheme külje peale. Vaatame, siin on need oranžid diskid. Aha. Ees olid need augud, kus need linnud sisse saavad. Siit saavad linnud välja. Sealt on tuld ka juba mõni. Suht kiiresti. Tempokat tuld. Ja nagu näha, siis Oliver on kõva see kleepsur ja disainivend, siis ta tegi kamoflaasi. See pole oluline, ütleme. Vaatame selle asja ka siin üle. Diski? Ja see on meil siis Style 37. Pole õrna aimugi. Style 37. 94. Peaaegu. 94. Ja nüüd on Viktoriini küsimus. Miks on ilusal oranžil väljal mustad triibud? Ta tead või? See näitab, kus see keskosa on, kus suunas. Et mekaanik teab, kuhu seda panna. Rak. No mis tegelikult näitab? Ma ei tea. Ära pale, pidurdust näitab. Las need kommentaatorid kommenteerivad. YouTuberid. Vaatame refi mõõtu ka, siin on meil... Mis ref on? Slick Federal RS, mis asi on? 595. See on mingi hea ref või? Ta on pool slick, 235, 40, 18. Ja tees on ka slick, mis on nagu... Eestis vist osad sõidavad ja osad ei sõida. See on vist mingi maitse eelistus. Oleneb, kuidas soojaks läheb ilmselt, kuidas gripib. Just jah. Enne ma ütlesin, et see on see M3 reps. Ja see on nii reps, et siin on isegi see klaasvibrivent pole viitsinud peeglit ära teha, et on koos uksega teinud selle M3 peegli. Ja nüüd kõik selle auto välimuse fännid kindlasti on mõelnud, mis külje laiend see on. Kui sa polnud kleevitud, siis ma ütlesin Oliverile, et mis assi, see ei ole isegi Läti tuuning enam. Aga nüüd kui on kleevitud, siis on päris okk. See on 46 külje laiend. On jaa, ma vaatasin ka, et on imelik. See on nii M3, et kuredi white body'le pandi veel üks white body külge või? Ja tal oli see vägev, see laiend oli olemas juba. Ja siis jõuame selle asjani, mida saate osta raketibaasi kaudu. See on 59 Northfields T004 18x11. Ta pai selle väljas ja alla ja siis vaatas, nope. Ei mahu ära? Ei mahu. Ja mis ta tegi? No normaalne. Mida ikka driftimehed teevad? Jaa, aga nagu, valge inimene võib-olla teeks nagu siit laiemaks, vaata siis. Ma pandi ühe laiendi veel. Ja siis on topelt laiendit nagu. Eriti lai. Vaata tagumist rehvi ka või? Mis mõõduga sõidab üldse? Kusjuures terve hooaeg oli 285 lai rehv taga, aga hooaja lõpus said nüüd otsa maailmas peaaegu. Ja kiire oli ka, siis tuli 265, sest kõik välismaalased millegust lasevad 265-ga, arvatavasti see pidamise vahe äkki pole nii palju. Ja veits odavam on kohe selle arvalt. Aga siin nüüd on meil see Gnova rehv. Pole kuulnudki. See anti üks paar sama väljatootja poolt anti proovimiseks, et mis värk on. Ja praegu tundub, et jube hea on, sest kulub vähem, gripib rohkem. Sa nagu müüd neid või? Jaa.
läbi raketiboksi, saate kõik. Ostas täna. Ja nüüd, siit maalt lõpeb ära pill tegelikult. Põhimõtteliselt on kompakt. Aga väljast ei paista välja? Ei paista, sest siin on pandud jah, laiendid peale. Ja Oliver on, kes on näinud, siis Oliver sõidab selle autoga nagu see oleks kompakt. Ja kasutab seda niimoodi. Et seda on näha nagu, et iga hooaja algust ostab kõik uued detailid ja siis pärast viib need sinna Tallinna prügilasse. Ja siis see auto on nagu... Praegult juba on need prügilaeg hakkab kätte jõudma. Ja. On aeg, sest hooaeg on läbi ja siin tuleb jälle kõik üle käia. Taga on meil CSL, on vist CSL Style pagassiluuk. Ja tagastange oli ka siuke, ei see oli Orig laadne toode. See on kuidagi eriti väike. Jaa, aga kuna ärale meeldivad siin need pillid, kus korv paistab tagant, siis ta saagis siit selle alumisosa ära ka veel. No kaaluvõit. Kaaluvõit ja noh, vähem saab ära ka lennata, kui jääb taha kinni. Nüüd tõmbame see luugi maha. Aha. Vaata, mis siin all on. Asju vead või? Asju, korv. Täiesti pilvastaks lasknud see pill. Nii, kõigi 36 mehe unistus, see vend on kõik puruks sõitnud. Valge suunaga. Jah, kui teil on, andke. Ärge müüge, need on nii kallid juba. Kogu see tagaots liikus kohe, kui sa need kuredi vedrud lahti lasid. Pane siia hoidesse. OE. OE. Tule vaata. Mis asju me peame selle autoga? Siin on ruumi küll tundub. Pedrusid ja. Siin on ruumi küll. Ja siin üks härra tegi siia taha torudest korvi. Aha, tead seda venda või? See on mingi torumees või? Tean teda väga kaua. Ta on mingi elektrik. 30 aastat tean teda. Vahepeal on suht see hull vend. Aga siin on nii mõnigi teine vend mingeid muid asju ka teinud. On. Selle tegi, ei tea, kes selle härra Jats tegi selle paagi siia. See on siis ta on mingi ameeriklane või? Võib-olla. Siin paagi sees käib meil etanool ja põmps puhas. Natuke läheb õli hulka. Nii, nüüd lähme edasi. Siin on meil kütuse vahepaak, mille tegi siis keevitusmees Workshop Saaremaal. Aku, kütusepumbad, kõik on 044-d. Ja siin üleval on veel tegelikult kütuse vahepaagi ülevoolupaak. Ehk siis kui läheb mingi kõvemaks minna andmiseks, siis kütuse saab voolata maha, vaid läheb sinna paaki ja voolab tagasi. Nii lihtne ongi seda kumats. Ongi, jah. Serveri korv on siin. Väike ostukorv. Väike ostukorv, jah. Muideks suht timm, jah. Aga siin on mingid asjad juba ees. Ja üks asi veel. Aha. Et miks see korv siin on? Mina isiklikult ei ole väga korvi mees. Aga Oliver tahtis korvi siia kahel põhjusel. Talle millegipärast meeldib, kui see tagant on näha. Ja siis on mingisugune mõte see talv nüüd radikas taha tuua. Ja siis ei ole üleval midagi jalus. Okei, jah. Ruum on juba ära lahendatud. No, tuus värk. Siis sinna. Vaatame edasi. Reklaamipaus. Tahaks tänada suurt sponsorit T1, kes lubas meid siia sisse, siia hoonesse õhtul. Ja loeme ette ka kõik need, kes on saanud oma nime siia peale. Red Hat, disain ja kleepimine. Selle firmaga saate tellinguid. Mis siin veel on? Siit saate igast väljekapsleid ja muud nänni. Asfaldit tahate, Stabil Road paneb koerale toitu või kiisule või ampsile. Saate siit. Kui on vaja suuri asju vedada, võtate selle ette, auto puhtaks teevad pesulapoisid, kõik alu ja asjad keevitab. Keevitusmees, värvib, paintpot, butiik 36 on niisama mingi koht seal laagris. MTM Motors, mis see teeb, mingi garaaž. Mekaanikud, kõige tähtsam, Meka Workshop. See ilusti sinna kuredi seina ära riitud. See oluline, kes see mees on, aga lihtsalt mainiks ära. Siin on meil Megatrade Norge. Absoluutselt ei mäleta, mis nad tegid. Mis nad tegid? Tööjõudu Eestis. Õigus. Vahendavad tööjõudu. Siin on meil rakett,
pole üldse seotud selle Kaido mõni. Tegelikult on küll, kapoti all on torusid ja värki. Te olete näinud vaata, seal all on ka mingi kleeps. See ei loe. See oli mingi võistluse kleeps. Mis meil veel on? Siin taga on meil Badass Parts Estonia. Sealt saate kõik performance jupid ja Düno saab ka sealt. Veljet pean ka ära mainima, ostke velgi. Ja ongi ring peal. Enam vähem nii ongi. Sa oled seal roolis ka istunud või? Varasemalt? Seal on sellega lastud sussi. Paar korda. Täna oli ka. Täna tuli ka ette siuke olukord. Jaa, lasin Telliskivist sussi ja siis korra suretsen välja, siis mingi vend juba karjus. Laiali. Või jupid või midagi. No ta nägi, sina oled roolis ju. Aga näe, kestab. Hästi ehitud pillid kestavad. Panen särgi püksi jälle. Mahud sisse ka? Ma arvan küll, ma olen olnud siin juba. Aga ma pole siia maale nagu... Saad seda nipi kätte, kuidas no, päris kiiresti ju. See on nagu su oma auto. Nii. Nüüd on sees. Ja alustaks kohe asjadest, mis jääb siin sellele targematel jääb silma. Aha. Jah. Torud. See turvapuur ei vasta nõuetele. Sellepärast, et algselt oli jutt, et kui auto on ehitatud aastal X, siis kehtivad aasta X reeglid. Aga kuna pillil pole veel tehnilist kaarti, siis peavad... Siis ei loe. Jah, peab kehtima siis praegustele reeglitele. Ehk siis 2021. Ja sellega seoses peab siia panema tantsuposti juurde, ehk siis sisse ronimine on veel kehvem. Üleval on diagonaal puudu, taga on asjad puudu, ehk siis mõned torud juurde. Sa tead, kes seda teeb või? Keevitusmees workshop, Saaremaa, Toomas Rahner. Aga see suurema tõenäosusega ma proovin vähemalt suruda, et me lõikaks kõik selle jubeduse välja ja teeks täiesti tutika puuri siia. Aga see on ammu tehtud ka? See puur on mingi 10 pluss aastat vana vist. Nüüd. Mis siin veel on? Eastmed, Sporko ja Sabelt. Kes need pani siia, tead seda venda ka või? Tean küll, sellepärast, et siin olid, algselt siin oli väga ilusad kinnitused karprauast, sellest L-profiil või mis see on, sellest on ju, ja siis ma tegin need ringi. Ja nüüd need vastavad FIA reeglitele. Yeah. Ja kõik on rahul? Kõik rahul. Oliver ka? Oliver on rahul, aga eriti rahul oli härra Toom. Viimase peal? Jaa, vööd on 6 punkti on ju. No nii nagu peab. Ja siis jälle sulle küsimus. Miks on vöö ülevalt poolt kitsam? Tead raudselt? Mina ei tea. Ei tea päriselt või? See on Hansu jaoks. Okei, siis teadsin ikka. Hans läheb siit üle ja siis... Et kui vaatate, et mõned need profitüübid, neil on kiire, siis nad panevad vööd Hansu alt, vaata. Miks sa üldse... Nii ei tohi? Jep. Siin on rool, pompi rool on ju. Nii. Nüüd jõuame nende asjadeni siin. See on jälle hüdraulisse handbremse. Ja kelle muu poolt, kui härra Rainer Suvi. Meie lemmik. Meie lemmik. Rainer on selle siia teinud. Siin me näeme on break see. No saad muuta ees või taga või palju tahad on ju. Break balance. Balance. Shifter. Väga edev. Väga edev shifter. See on meil Samsonase shifter. Aga ärge rutake. Kastini me veel jõuame. Ainult shifter on Samsonas. Väga mõnus shifter on kusjuures. See võiks isegi nagu tänava autol täitsa laadna. Aga noh, oleneb vanasse Volvosse võib-olla siukse kujuga seda nuia ei pane. Ilmselt see hind on ka päris hea. Jaa, on ju. Paestega kuradi kang. Paeste kang. Mis siin veel head on? Ma võin sulle öelda, et pedalboksi pole. Mingi telekas või? Telekas on. See on siis... Sõitude vahel saad vaadata mingid seriaali. No nagu ikka. Raketibaasi videoid. Tead küll, millest sa räägid. Siin vaadatakse ainult raketibaasi video. Tegelikult see näitab küll paari asja. Ja reaalselt see näitabki paari asja. See näitab veetempi ja IAT-d ja pööret. Sest Oliver ei taha rohkem teada. Kas on õlirõhku või ei ole, ei huvita. Peaasi, et sõidab. Jab, ja peaasi, et mingid tembid oleks normis nagu. Vaatasin, et üks tuunikell on ka. See on hea Passangeri oma. Kõrvalistu saab vaadata boost'i. Et kui nii hirmus on, et teed ei taha enam vaadata, siis vaatad, mis boost näitab, siis vaatad, et see on ka päris hirmus. Siin on meil nupud. Mis see teeb? See on meil see pealüliti. Sellega oli kusjuures hea nali. Viimane trenn kehalas. Olli tuleb tagasi, ütleb, et vahepeal suri välja nagu. Ja siis armatuur oli nii palju
rappunud, et rappus selle lüliti välja. Siis me natuke fiksisime seda. Siin on nupud. Antikaak, see oli kusjuures selle lemmik ju, selle Jüri Putšakovi lemmik. Et kui sa vihkad inimesi või kurjad, siis paned antikaaki. Kus siukene seal? Mis tal kaagi vastu on? See teeb pauku see jupp. Nüüd, tulekustuti on siin, on ju. Aga see läheb siit ka minema. Sellepärast, et järgmine aasta peab olema tulekustutussüsteem. Ehk siis blindid ja trossid ja tüüsid ja... Sellega ei tee siin niikuinii midagi, kui midagi juhtub. Ja arvatavasti seda ei saa kättegi siit. Ja. Tegelikult saab küll. Aga noh. See oligi juba kätte saamis valmis. Ja mõned tuuni asjad on siin vaja veel teha. Vööd ja välja vahetada. Aga muidu on nagu siukene nagu ikka. Suht tühi pill on. Keskmine Eesti driftikas. Ta ise väidab, et see on Eesti parim 36, aga ei ole. Siin ma näen juba ühte auku, mille ma pean ära keevitama. Siis seest on kõik või? Ma arvan küll. Siis vaatame, mis tehnika on või? No. Saab panuseid panna jälle. Mis arvad? Kas sa oled varem näinud siia kapoti jälle? Ei. Mina arvan, et siin on ikkagi Honda mootor. Honda mootor või? Honda mootor võib olla küll. Mina olen täiega viimasel ajal. Äkki on Boxer hoopis või? Õhkjahutusega. See oleks suhteliselt. Vana Porsche mootor. 3 sõrmesid peab panema kuskilt sealt, ma ei tea. Bussi vana mootor. 2-1 Boxer. Aga ja Honda mootor. Ma pean ühe riiulisse ostma. Kui teil on müüa Honda K24 akordi pealt, helistage. Ma ühe paneks riiulisse valmis. See tundub hea. Aga teeme kapo lahti. Jaa, oota, ma pean välja ka saama. Jaa, et siin seda tantsuposti peab mulle. Järgmine aasta ei saakski seda videot teha, jah? Ei, no siis kehvasti. Valmis! Ratastest ennem rääkisid. Aga kus küljes need rattad on? Tikkuda. Tikkuda küll. Pikad tikud on. Aga sillad, jaa. Ees on siis meil tavaline see Wise-Fab nagu ikka. Siis on meil seal ümberringi on HST koilid, aga need võiks välja vahetada selle leeduka või ukrainlase koilide vastu. Juissilt ära võtma. Siis, mis ma siin ees veel? Üks huvitav asi, mida paljud kindlasti tea. Kui see pill oli M5 mootoriga, on ju, siis see ei mahtunud hästi ära ja siis on sillatala viidud 2 senti alla poole, mis peaks siis teoorias juhitavust kehvemaks tegema. Aga tavaliselt on ikka probleem nende autodega. Aga ei tea, kas oll on ära harjunud või ma ei tea, see pill juhi taga on ikka käsi. Nii et seda muutma ei hakka keegi ja lasta olla vales kohas. Nüüd läheme edasi, tagasild on ju. Tagasild, ees olid ka pidurid olid sustokid, 325 originaal. Aga tagasild on juba natuke huvitavam. Taga on meil siis Jacobino Special. Seal on meil siis oli modifitseeritud 36 tala, E65 differ, E39 diisli poolteljed, E46 suured õõtsad, E46 suured pidurid, 330 või midagi taolist, diisel või midagi, samad vist on ju. Ja alumised need Wise-Fabi kaikad, taga on ka Wise-Fabi kaikad, alumised kaikad on siis alla poole viidud, et oleks rohkem paralleelselt. Ja ongi kõik. Ja siis pooltelgede kohta kõigil on mure, et lähevad katki. Oliver on 4 aastaga lõhkunud ära 1 pooltelje ja see oli vana sillaga. Ja paar tükki avarii käigus, keegi on ratast sõitnud. Tema süü. Jah. Et ei lähe katki midagi. Lebo. Lihtsalt õigel ajal sidurall ja õigel ajal kässerit ja tuldna. Nüüd võtame kapo maha, vaatame Honda mootorit. Su Boxer pidi olema. 2J, ei ole 2J. LS, ei tea mis. EJ mingi, mis need olid su EJ 25. Ja just. Õnneks see on see. Kõik on see. Lightweight. Sa jõuad üksi maha tõsta selle. Vaata. Siin on need augud. Jah. Eda kohta pead lõikama siin praegu. Ei olegi Boxer. Jube pikk Honda mootor. Uskumatu. Punane klapikambri gaas on küll nagu Hondal. Kas me läheme ümbert või läheme siit keskele kohe või? Hakka äkki keskelt tulema, vaatan, mis see raud oli. Tavai. Põhikraam. Siin all. See on sossu natuke ka.
No nii ei ole ehmast. Mootor on meil siis M50. See on BMW mootor või? Jah, õigus. Uskumatu. BMW BEM-i mootoriga, aga see on swapitud, sest nagu ma ütlesin, originaalis oli see 318 IS, ehk siis see M42 läks siit ära, siia läks mingi M30, S28, mingi gemüüse, siis oli siin M50, B25 või 28. Mingi vahepealne etapp turbokas. Ja nüüd on siin Jako Pino spetsial järjekordselt. Siin on meil M50 B25 plokk, sinna sisse on pandud meil M54 B30 vänt ehk siis 3-liitrise vänt. Seal küljes on meil Max Speeding Rootsi kepsud. Ülevalpool on JTE kolvid, aga kolvid on veel custom, et need oleks selle ploki tasapinnaga tasa, eks ju. Siis on meil, siin on Kometiku tihend ka või midagi. Ateena tihend, arpipoldid igal pool, ploki kaas on non-vanos on ju. Sirge. Ja siin on sirge. Ja siin on 2 sisselaske nukka sees ja vedrusi pole muudetud, klapivedrus siis. 7400 pööret käib seal. Nüüd kui me allpool juba oleme, siis käime korralt tagapool ka ära. No, absoluutselt. O-ratas oli meil custom jupp koos selle siduriga, see on 3-kettaline Quartermaster, mida iganes. Saate küll seda virtuaalselt kuulda. No edev värk. Ja käigukast on siuksed lood, et siin Oll sõitis siin mitu aastat TDS-i kastiga. See TDS-i kast, mis kuuldavasti läheb kogu aeg katki iga jõuga. Ja siin oli... Sama nagu veovõllidega. Jab. Aga see kast kestis. See kast läks ainult see aasta korra läks katki, aga see oli selle pärast, et siduril võtsime selle vahelt ära, mis libistab veits. Mingi tüüs. Okei, ja leevendi see. Ja peale seda oli natuke rohkem Newtonit ka ja laitsis esimese klatškiikiga käis see laiali. Aga siis läks teine TDS alla ja sõits edasi. Aga nüüd viimane siis Läti võistlus ja Kehala trenn on siin all uus käigukast, mida sina ja see mees, kes siin üleval kolistab, saavad osta. Keera õigest tee otsast ära, kus see on silt on, näitab käigukastid. Ühesõnaga, meil on siin otseambumise kast, mis on TDS-i korpuses. Made in Estonia. Made in Estonia, Paul Verk oli see nimi. Ja põhimõtteliselt see on Eesti Samsonas. See on küll võib-olla nagu nõmme öelda, et ta pole nagu tegelikult Samsonas, aga samalaadne toode. Sama point, ja. Jah. Ja kui teen siin nagu täitsa head reklaami ka, kui Samsonas ütleb kasutusjuhendis, et meil on küll otseambumise kast, aga kasutab olnud sidurit, siis härra ütles, et mis asi see sidur on. Anna ainult minna. Lao ainult käiku peale. Ja käigud lähevad ülihästi sisse ja kasti saate osta, iga vend nüüd. Ja kui te kardate, et võib katki minna, siis ütlen kohe selle jõunumbri ka vist ära või? Absoluutselt. Jõud on. Rattajõust. Rattast on sellel pillil 511 kilovatti ja 948 Newtonit. Tartu seal Dünos. No jõuab minna küll. Jaa. Nüüd Kardaan on ka 2 BEM-i jupis ja natukene customit ja Jako viskas naabril üle aia ja naaber treis ära. Ja viskas tagasi. Turbopilli hullus on siin ka jälle. Turbopilli hullus. Väljalaske kollektor on custom ja selle otsas on meil HX52 Pro 16 kojaga. Aga see on ikka päris pirakas asi juba. See on normaalne. See pumpab õhku juba. Siin on nagu, jaa. Palju see üldse boostib? 2 parri. Jaks ütles pange 2.5, aga selle 2-ga tuli juba päris normilt. Vot summutiga, see on üks huvitav lugu. See summutab ka midagi, jah? Ei, see on pütt siin. Suur pütt, Holseti pütt. See on hea pütt. B-osa pütt. Aga summuti tuli algselt siit külje pealt välja, on ju. Aga see tuli siit üles ja mingi pütt oli vahel ja 3 tolli oli see kõik. Ja siis Kaido on mind nii palju harinud, et see 3 tolli sealt ei käi mitte midagi läbi, on ju. Siin on vaja ikka solgitoru panna, korralik. Ja kuumusega oli ka probleeme. Ehk siis ma tegin siia uue downpipe'i laadse toote, mis on 4 tolli ja edasi läheb 3,5, kuni siis ennem tagasilda lõpeb ära
aga seda ma pean ka pikendama veits, sellepärast, et uus reegel ütleb, et see peab peale tagasilda. Ja. Aga fun fact, palju siis sumps muudab? Seadet ei muudetud, pandi rullidele, kilovatti ei tulnud palju juurde, 4 kilovatti tuli juurde, aga väänet tuli 150 newtonit juurde, sumpsi pärast. Päris hea vahe ju. See on nagu mõnel venel ongi 150 newtonit ainult. Jah, aga nagu jabur vahe mingist torust nagu. Spoolapiga oli ka mingi teema veel, sumpsi teemasse. Jah, pane suurem toru ja 1000 pööret tuli alla spool, mis on siukse Olseti käraka jaoks ikka nagu mega. Ikka suur vahe. Ja. Boost'i juhitakse? Maki boost solenoid on siin. Ja Wastegate? Siin. Wastegate on meil Iinakas, 60 milli. Ja, aga siin ka oleme ootusärevuses, kas tuleb reegel, et screamerit ei tohi olla enam. Või peab alla olema. No siis läheb huvitavaks. Ei, ma olen välja mõelnud tegelikult. Keerab selle teistpidi ja ma toon selle siit üle sisse. Vahet pole. Siit ju niikuinii, mida sa siin putitad, kui see turbo läheb katki, siis niikuinii pead laiali. Ja. Nüüd, lähme sinna külma poole peale edasi. Või mis me siin näeme? Siin on meil radiaator, mis on siis Direnza toode, jälle see Shadowline. Shadowline, alumiinium Shadowline. Oli ka Shadowline. Siin on ainult see M-i oma, ilma paisukata. Ja on küll, sul on õigus. Jagan seda PEM-i värki. Ees on meil kuuler, mis on tavaline harilik 6300. Selle võiks ka tegelikult pirakama vastu panna. Aga parema kärje vastu võiks vahetada. Ma võin nüüd seda nendest ka rääkida, tulevikuplaanidest. Kui hakkad kõvatama? Jaa, ikka, eestlane ikka räägib unistustest. Unistused see talv on viia see radiaator bagassi, et seal oleks ka inimestel soojem. Ja siis see kuuler jääb see täitsa üksi. Ja siis ma mõtlesin, et prooviks ära selle V-moundi. Aga ilma veeta tuleb see siis nagu, see tuleb ainult üks külg veest. See tuleb üks külg veest. Muidu on üks radiaator ja teine radiaator, vaata, ja siis moodustub vee. Võib-olla tuleb, sest me paneme õliradikad ka juurde. Õliradikad üles nagu. Sest see loogika pidi see olema, et kui sa viskad külje peale, siis see pind, mis jahutab, on suurem, vaata. Muidu ta läheb otse läbi sealt, siis ta peab nagu niimoodi minema. No saad aru küll. No jutt on hea. Jutt on hea, ei tea, kas töötab ka. Nüüd, et see pill oleks jahekanja, siis siin on pandud veel tavalisele veepumbale. On pandud lisaks siis see elektrine veepump. Abistab või? Ja abistab kõvasti. Et siin on need jahutusprobleemid inimestele värki ja no see pill 90 kraadini läheb väga vaevaliselt. Nagu reaalselt see on... No, üks suur asi on, mis kõik tuunerid unustavad teha, on vendikoda nagu. See aitab nii rõvedalt. No, et oleks efektiivne ikkagi see õhu liigutamine. Nüüd tuleme siit torudega edasi. Siin on meil siis see piping for intercooler. Mis ta on? 3 või? Tundub küll. Äkki on 3. No sa peaks teadma, siin on mingi logo peal. See on, ma lihtsalt punktisin kinni selle. Ja, et kui te näete siin, et siin on see flansi äär jäetud, juba inetud, siis jäpp, selle tegin mina kogemata. Ja Kaidole jäänud muud üle, sest ma teipisin kinni, et keevitu siit ära, siis Kais keevitu. Talle jäänud, sorry, minu iga. Nüüd, Drossel 100 milli, vanakooli vend, trossid, sisselaskekolle on From Poland. Turbo. Võrks, turbovõrks. See teine kiri oli nii väike, ma seda ei näinud. Huvita, kas siia saaks karpa ka panna või? Võt Rossi osamil karpi. Nii, kütuselatt on meil ikka sealt õigelt maast. Sweden? Ja Nuke Performance. Ja siit jõuab siit tagasi, läheb ka läbi Nuke Performance. Injektorsid. Ja injektorsid on meil Bosch 2200. Ja siin all on üks klapp veel. See ongi see antikaagi klapp, antilääg. Ma tahaks väga seletada, kui see antilääg töötab. Aga päris täpselt pole aru saanud. Ta teada. Las ta olla. Googledaga, kirjutage alla, kuidas töötab. Nüüd, mis siin ümber veel on? Originaal booster. Siin on oil catch tank, mis on tehtud järjekordselt keevitusmees workshopi poolt. Väga edev. Seda kronsat ärme vaata, sest sellega läks mul liiga kiireks, selle ma teen ümber. Aga vaadake hoopis neid auke. Juba hea, ma saan endale reklaamida. Kõik kohad on neid auke täis. Ja seda nurka siin sain ümber teha 3 korda.
sest väga raske on autot kokku panna, kui sul ei ole nagu... Kõiki juppe olemas ja mootorid peal või midagi. No siin olid mingid torud puud ja siin oli sobinud ja mingi jama. Ja jah, ees on toruraam. Ma tegin. Väga peen. Sa oskad seda toruvärki? Nii ja oleneb päevast. Mis aju siin on? Absoluutselt. Siin on meil MS3 by Kaak. Ja kõik seade on Kaagi poolt, juhtmestik on Kaagi paigaldus, poolt. Kõik jutud. Jah, full Kaak special. Nüüd teen korra niimoodi. See ei käigi ära. Nii, ma ei tahtnud tegelikult üldse näidata seda toruvärki siin. Aga juhuslikult see jääb peale. Meil oli siin eelmises videos oli meil väikene möödarääkimine. Nimelt ma tahtsin teha seda Mighty Car Modsi kandlet, aga tuli hoopis Trans. Proovime uuesti. Täna ma sooviks kandlet või mingit, mis sobiks ka nende tõmmetega. Ma nüüd tõmban. Ma tahan lihtsalt, ma tahan teha seda. Absoluutselt. Nii, valmis jah? See oli päris hea. Hitt. Varsti Liis Lemsol helistab või Sven Lõhmus. Kuule, kas ma tohin kasutada seda? Reklaami ka tegema. Prinsid. Ja pusad on ka, järgmine aasta saavad, ürridel saab osta neid. Ja siis ongi, ajame selle siit T1-st välja. Kell on küll palju, aga äkki naabrid ei saa kurjaks, kui natuke sussi ka õues läheme. Vaata, saavad siis. On kehvast. Davai, läga. Mis asja sa teed siin? Tegin videot, tegin. Tule Ester. Tule. Sa ütlesid, et ma võin... Anna müts. Sa ütlesid, et ma võin sõita autoga. Kus? Miski taraga. Kas sa oska käima panna või? Lihtsalt tahtsin öelda, et mina tegin. Oliver polnud asjaga seotud. No lihtsalt, nagu päriselt. Future Drift King või? Vaevalt. Mul pole raha nii palju. Ongi kõik. Ütleb treilale ja talveunne ja juppideks ja uueks hooajaks valmis. Mis on like, share ja subscribe.